Махтал Амма чэчирэ оҕо ырыа үҥкүү этнографическай ансамблын халайааччыта Анна Матвеева. Нөрүөн нөргүй күндү көрөөччүлэрбит бүгүн ахсынньы 18 күнэ. Бүгүн биһиги биэрибитигэр анаан Амматтан Амма чэчирэ оҕо үҥкүү этнографическай ансамблын халайааччыта Анна Матвеева ыалдьытыы кэллэ. Ону тэҥэ Биэрибит иккис аҥарыттан кэммиэрчискэйэ суох тэрилтэлэр түмсүүлэрин туһунан кэпсэтиэхпит. Манна эмиэ улуустартан Чурапчыттан, Мэҥэ Хаҥаластан ыалдьыттар кэллилэр. Биһигинниин бииргэ буолун, кэпсэтиигэ кыттыһыҥ. Ол курдук бастакы түһүмэҕим ыалдьыта Амма Чэчирэ, оҕо ырыа-үҥкүү этнографическай ансамблын салайааччыта Анна Матвеевна Матвеева. Үтүө күнүнэн буолуохтун. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бэйэҥ тускунан билиһиннэр. Баһаалыста уонна бу ансамбл олох төрүттэммитэ ырааттаҕа дии. Ата биһиги бу мин бу Амматтан кэлэ сылдьабын биһи бары урукку кэмнэргэ саамай биллибит биһиги чулуу киһибит Ольга Петровна Иванова Сидоркевич ансамблын салайаммын халқы сылдьабыт диэххэ онтон оҕолор үчүгэй баайдык куруһуокка кэлэннэр үүнэллэр сайдаллар оннуттан Ольга Петровна элбэх историяны хаалларбыт киһи буолар. Онон кини ансамблын салгыы пропагандалаан, кини ырыаларынан, кини урукку үҥкүүлэринэн ону халхааммыт биһи үлэлии хамныы сылдьабыт. Онуттан бу сотору кэминэн кэнсиэрдээри сылдьабыт. Онуттан биһи бу айар кэнсиэрдэрбит уопсайынан ылан көрдөххө хас да спектакль туруордубут. Урукку кэмнэргэ кини Москваҕа бара сылдьан Белый олень туруорбут буоллаҕына биһи оленьбытын 33 сылынан 130 оҕо кыттыылаах Возвращение белого оленя туруорбуппут. Онтон былырыын олоҥхо сылынан олоҥхо туруорбуппут. Онон сотору кэминэн чубай театр буолар киһи чубай буолуут оттон биһи олунна сыаллаах-соруктаах үлэлиибит хамсыыбыт оннуттан оҕолор үрдээҕин ахсынан сылдьаллар ансамблга элбэх бай оҕолоохпут. Онно бэйэм бу ансамблбар буоллаҕына үҥкүүһүттээхпин Диана Дмитриевна, онно буоллаҕына фольклор салайааччыта Харитонова Сахаяна Васильевна үс үлэһит буолабыт сөп. Оннуттан режиссер кыыстаахпыт Сахаяна Романовна диэн. Оннуттан күннээҕи тэтиминэн онтон үлэ хамнаһы сылдьабыт диэххэ. Былааммыт киэҥ. Онно тэнникитин кини историятын салхаан элбэх кэнсиэрдэргэ кыттан, конкурстарга кыттан, оҕолорбутуттан конкурстарга иһин баран кытталлар, ситиһиилэрдээхпит диэххэ, онуттан олох сал тэтиминэн баран иһэр буолахпыт дии. Кэнники ситиһиилэргэ тохтоон аастахха ханныктара атыы-тылы этигитий? Вот эти эппитим курдук спектакльдар турдулар. Улахан спектакль турдулар, элбэх элбэх киһи көмөлөстө, элбэх төрөппүттэр кэлэн көмөлөстүлэр, коллектив бэйэтэ үлэлээтэ күүстээхтик. Оннуттан бу олоҥхо сылынан Сахаяна Васильевна ааспыт кэмиэти баран кэлбиттэрэ. Олоҥхоҕо баран кыттан кэлбиттэрэ, онон эмиэ лауреат первой степени ырыаны да туспа барыахпытын сөп, үҥкүүгэ да туспа баран конкурска кыттыахха сөп. Онон били ырыаны кытта үҥкүүнү дьүөрэлээн диэн нүөмэрдэр бааллар. Холобур, Ольга Петровна кыталыктар, Уйгулаана бурдук кыыс туһунан Оленегорск һээдьэттэ, кыыс Амма итинник били нууччалыы эттэххэ вокальная хореографическая композиция диэн нүөмэрдэрдээхпит. Онтуктабытын били халкы баран били Петровна урукку урут оҕолору били иистэнэн тигэр буоллаҕына бэйэлэрэ иистэнэннэр бастыҥаларын тиктэ тиктэлэр оҕолор холобура үҥкүүлээбит туойбут буоллахтарына билиҥҥи оҕолор эмиэ ол ол үҥкүүнү ырыаны уларыппакка таҥаһа эмиэ оннук буолан тахсар ол иһин били традиция халканан баран иһэр буоллаҕа диэбэт да ол иһин били оҕолор интэриэһиргииллэр ырыаны кытта үҥкүү дьүөрэлэһэр үҥкүүнү кытта холобура били этно туох фольклор фольклор киирэн биэрэр онон били онон көрдөххө интэриэһинэй оҕолор интэриэһиргииллэр астыналлар ол этэргэ дылы Петровна ырыаларын буолбакка билиҥҥи оҕолорго эмиэ аныгылыы тэтимнээх ханнык баар нүөмэрдэри оҥорон таһаарыахпытын сөп буоллаҕа диэбэт да. Онон бу самое главное биһиэхэ төрөппүттэрбит коллективпыт күүс-көмө буолар. Онуттан оннук курдук. Аха, сөп. Онтон бу хас саастарыттан киирэллэрий, ансамблга оҕолор? Оҕолор буоллаҕына детсад оҕолоругар эмиэ холобура усталларбыт сылдьаллар. Сахаяна Васильевна холобура баран олоҥхо игин үөрэтэллэр, детсад оҕолоругар, уһуйааннарга кэргэннэр ханнык баара туохха детсадка сылдьаннар сөп. Онно первый класстан 11 сылдьаллар. Тоҕо бэйэтэ көрөн сылдьар уоннаттан оҕо бу холобура программаны ситиһилээхтик холобура кини үчүгдүк сылдьыбыт плана биһиги свидетельство туттарабыт от Министерства образования он кини үөрэххэ киирэргэр баала биллэр. Холобура АГКИ буоллун, курпросвет буоллун. Ол холобур бу туох ансаамбыл буолла диэбэт да, онон били этэргэ дылы онно хүндүрдээх тохтар нууччалыы эттэххэ заинтересованныйдар оҕолор сидиэстэ олохтон баҕараллар. Онуттан били хас да филиаллардаахпыт, холобура филиаллар эмиэ бааллар. Филиалларын буолла холобур нэһилиэктэр буоллахтара дии. Амма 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 баарый? Чакырга холобура бааллар, туох Өнньүөскэ фольклор баар, Морсуҥҥа бааллар, Баҕа нэһилиэгэр баал нэһилиэктэринэн бааллар. Ону холобура биһи маннык бу оҕолорбутун холобура нэдиэлэ ортото дьарыктаан бараммыт, бу өрөбүллэргэ холбуубут. Холобура бу нэдиэлэҕэ холобура фольклор туспа дьарыктаммыт буолан субуота кэлэн холобура нүөмэрдэрбитин холбоон кэһэбит. Өссө онно филиаллар кэлэн биэрдэхтэринэ өссө интэриэһинэй буолар. Оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэннэр наһаа доҕордуу буолаллар. Ити оленьҥа хайыбыта үчүгэй баҕайы этэ. Олень возвращение белого оленя. Онно хас да били ансаамбыл кэлэн элбэх ансаамбыл биһиэхэ кыттыһан көмөлөспүттэрэ. Сир симэхтэрэ буоллуннар, холобур хатаҕайдар буоллуннар, ол кэлин көмөлөһөннөр эмиэ биир үчүгэй спектакль туруорбуппут манна ДК Кулаковская кэлэ сылдьыбыппыт. Онно биһи материалбыт манна хараллан сытар. Аны олоҥхо ыһыаҕар эмиэ. Олоҥхо ыһыаҕар булан Харама Боотурунан Махудины туруорбуппут. Илья Владимирович Семенов Ураны уола биһи Мэндиги нэһилиэгин главата, бэйэбит үөлээннээҕим буолар. Оҕо ааспыт бииргэ ааспыта Ильяны кытта онон кинини үчүгэй биһи бэйэбит олох баҕаран тураммыт маннык спектакльлэ хоруй диэммит оҕолорго аналлаах диэммит айылҕа харыстабылыгар аналлаах. Ольга Петровна Экологияҕа үҥкүүгэ ырыаҕа эрэ буолбакка, экологияҕа, бу айылҕа харыстабылыгар уонна чинчийэр этэрээтинэн холобурабыт да ол онон оҕолору үөрэппит буолан биһи ону метарыйабыт булаат. Холобура быйыл чинчийэр этэрээппитинэн үлэлэһэбит, кыайыы ийэлэргэ үлэлэспиппит, Улуу Кыайыы аҕыс сыла, ону дьэ бу бу кэнсиэр кэнниттэн дьон ылсыахтаахпыт. Онно Ольга Петровна ырыаларынан по мотивам. Кини туох ыралардаах военно-патриотическай ыралардаах. Аҕам суруктара, аҕа бар, кыайыы күннэ, дорообо тохсус маай, дорообо тохсус маайга хор туруохтаах. Эмиэ филиалларбытын эмиэ үлэлэтэ сылдьабыт. Эмиэ кэлиэхтээхтэр нэһилиэктэр. Ол иһин били оҕолор эмиэ интэриэһиргииллэр. Аны дьэ саҥа дьыл кэнниттэн онно ылсыһыахпыт. Бу саҥа дьыл иннинэ кэнсиэрдээри сылдьабыт. Ээ. Ото бу сыллааҕы сыллааҕы бары бу филиаллары кытары туруорар тэрийэр тэрээһиннэргититтэн ханныктара ааттатылыы этигитий? Тэрээһиннэр диэ. Оттон араас отчетнай били били отчетнай концерттэр били по итогам года диэ диэн буолар буоллаҕа дии. Ол онно отчетнай концертка бары кэлэллэр нэһилиэктэрбит. Бары кэлэннэр сүбай бэйэлэрин дьэ бу сыллааҕы түмүгүнэн төһө дьэ үлэни үлэлээбиттэрин көрдөн үчүгэй нүөмэрдэри биэрэ таланнар, онтон уже үлэ барар буоллаҕа дии былаан барар. Онно холобура биир нэһилиэктэн иккилии нүөмэр биэрэҕит диэн холобура бэйэтэ концерт таххан кэлэр. Ити туох сыл бүтүүтэ. Үөрэх үөрэх кэмин бүтүн иннэ оҥоробут сөп. Бу кэнники сылларга тоол спектакльбытын турардыбыт уонна олоҥхон турардыбыт. Онтон быйыл ити Улуу Кыайыы аҕыһын сылыгар үлэ бара турар. Ононтон халаайа тугу оҥороххо наада оҕолорго анаан. Уонна чинчийэр этэрээппитинэн Москваҕа баран кэлбит путевка үһүйбүппүт сөп. Онно бараммыт биир нэдиэлэ баран сынньанан кэлбиппит. Ааха били биһиги бэйэбит юный якутяне тэрилтэбит били кыайыы ийэлэригэр проект баар сөп сылаайа. Ол кыайыы ийэлэригэр буллаҕына биһи бэйэбит эмиэ ол матери России Арассыыйа ийэлэрин кытта тэҥҥэ үлэлэһэн кинилэр биһиэхэ көмөлөһөн күүс-көмө буолаллар. Онно биһиги бу кылаас чаастарын ыытан пропагандалаан кыайыы ийэлэрин бу көрдөөн оннук чинчийэр тэриллэммит Ольга Петровналарын салгыһыртахпыт дии. Уонна научно-практическай конференциялар буолаллар оҕолорго аналлаах. Ольга Петровна. Быйыл эмиэ халкыбыт үтүлэбитин кыайыылар. Бастакы том таххыбыта Бастакы том улууска таххыбыта кинигэ. Бэйэбит музейбытыгар буллаҕына альбом оҥорбуппут. Кыайыыларыгар аналлаах Ольга Петровна урук спиһэк таһаарбыта. Сэриигэ баран сүппүт, сэрии толоонугар хаалбыт. Ол спиһэгэтэн ол спиһэгинэн биһилээппит. Антан булаҕына бу Арассыыйа иилэрэ биэтэр улуус улуустан төһө киһи барбытынан оннук үлэлээн сөп. 500-тэн тахха кыайыы иилэрин булбуппут. Онтон билин иккис тоҥҥо үлэлээбит. Бастакы том таҕыстаҕа дии. Онтон били халхы иһин били дьон интэриэһиргиир дьон соһуйар материал олох суох тыһыынчаҕа сүүс тоҕус сыллардаах ийэлэр. Ону били дьон интэриэһиргиир били кинигэҕэ киирбиттэриттэн үөрэллэр, сорохтор информация биэрбэккэ хаалар, успейдаабаттар. Ол дьиэни кэрийэ сылдьаҥҥын үлэлиигин. Классный чаастарыгытаҥҥын ол пропаганда дьоҥҥо норуокка тиийэр. Эптэ. Ол иһин ити үлэ сүрдээх туох диэххэ сөбүй? Уустуктардаах. Олох чэпчэки буолбатах. Но ол гынан баран результат тахсан түмүк тахсан кэлэр үчүгэй баҕайы. Оҕолор төһө интэриэстээхтэрий? Бу холобура чинчийэр оҕолор төһө интэриэстээхтэр? Ата бастаан ыарахан. Кинилэр били архивка үлэлээһин буоллун, библиотека барыаххын наада. Били туох ба нууччалыы тахан нуутун өҕөс үлэ буоллаҕа дии. Ол да буоллар биһи маннык ыллаан, туойан, концердээн, военный ырыалары ыллаан, бэйэлэрин эбээлэрин, эһээлэрин, ийэлэрин үөрэтэн, били ааҕан, онно уже оҕолорго оонньуу КВН, оннук маннык квест игралар иһин гытан, онон заинтересуйдугун оҕонуйан. Интириэһиргэтэн. Аха, били биир кэм маннык тугура Дакылаат аахта. Дакылаат ааҕыы диэн буолбата. Оҕоҕо оонньуу ыытыахха наада тугура интэриэһинэйдик. Ону бэйэлэрэ дьэ грамота ылаллар, бэйэлэрэ наҕарааданы бэйэлэрэ оҥороллор, бэйэлэрэ ведущайдыыллар, бэйэлэрэ кэпсииллэр ипсииллэр. Биһи направляйдаан эрэ биэрэбит. Ону сценарийынан баран иһэҕин, ол сценарийгынан холобур атын иһэриккэ тиийэҕин. Ол абаҕа тиийэҕин, Бөтүҥҥэ тиийэҕин, ону били оҕо ону кытта билсэн бары истиэхтэрин ону чөбай буолааччы. Уну военный ырыалары ыллыылар буллахтары оҕолор. Ото билин биир оҕолору ийэ дойдуга бэриниилээх Ааха, дьол онно картотека диэн тугуй, архыыпка үлэ диэн хайдаҕый, хайдах бу киһини көрдөөн була, дьол онно дьэ билин эттэринэн хааннарынан билэллэр буллахтары. Кыралаан да буолар билэллэр буллахтары. Бастаан тууду билбэттэр буллахтары. Үөрэтиэххин наада. Бастаан оҕону заинтересуйдуоххун наада буоллаҕа. Аха, ото бу Амма чэчири Аны билин нэһилиэккэ баралларын астыналлар. Оҕо билэ яндыынын астынар, кэлэрин барарын астынар. Архыыпка үлэлиин көрөммүн тирэргээбиттэрэ. 1904 сыллардаах, 1990 сыллардаах ийэлэр, урут барыта аат барыта биир эбит диэн, бу киһи ийэтин аатын суруйбатахтар диэн дьэнник Орохтор ылан көрдөххө ийэлэрин ааттарын суох оло аҕаттан саҕаланар барыта. Хайбат ансамбл алаата бу Ольга Петровна. Ольга Петровна Иванова Сидоркевич. Иванова Сидоркевич өйүн ханаатын кини бу уран туран бу ийэ дойдуга бэрниилээх, ону булан айылҕа харыстабылыгар бэйэтин сыһыана эмиэ олох туспа буоллаа. Ону иитиигэ кини наһаа элбэх кылааты киллэрбит. Оннук эбит. Ити музейга үрдээх элбэх материал хааллыбыт ол иһин кини олох барытыгар барытыгар маннык бэлэмнээбит оҕону. Онно онно уже били туохха гастролга сылдьаннар улахаттар кыраларын көрө сылдьаллар. Бастыҥаларын туохтарын этэрбэстэрин көннөрөн, таҕыннаран бу оҕону бүөбэйдииллэр. Биирдии оҕо хастыыра биирдии кыыска холобур уолга иккилии үстүү туттаран кэбиһэр эбит. Бу бу оҕолору биэбэйдиир. Кини бигэ төрөөбүтүн буолбатах, атын оҕо холобурда. Онно бэйэлэрин алтыһаннар, бэйэлэр тэҥ онно аһаан, үчүгэй иистэнэн, таҥастарын абырахтаан итинник биир маннык дьиэ кэргэн курдук буолан хаалаллар. Онно дьэ гастролунан бараллар. Москваҕа тиийэ, омук сиригэр тиийэ бараллар. Ону наһаа сылдьаллар буолуо дии. Ол иһин биһи оннук уже дьиэ Оннук өйү санааны тутааччар буоллаххыт дии. Ол биир дьиэ кэргэн курдук. Оннук. Олус Ол иһин кини ол иһин ити тугу барытын киллэриэххэ наада. Салгыахха наада, үйэтитиэххэ наада. Үйэтиэххэ наада. История хаһан даҕаны өтүмүөн наада, уонна халқы баран иһэн наада, баты тиһиллэн иһэн наада. Онно то оҕо хас биирдии оҕоттон ис дууһатыгар били бэйэтин тугун тугу үөрэппит бу бу оҕо этэргэ дылы блин нууччалыы так обязательно диэн буолбатах бу профи ырыаһыт буолуохтаах диэн буотах буоллаҕа дии. Кини бэйэтин олоҕор дьадьыаҕа ырыаны ырыаны олох оҥостуоҕа доҕор оҥостуоҕа Баҕар бу киһи ведущай буолан туруоҕа, баҕар бу киһи юрист буолан баран ханна эрэ баран эмиэ аймахтары баран тамадаалыаҕа дуу, ырыатын ыллаан иһитиннэриэҕэ дуу, бэйэтин дойдутун тапталын биллэриэҕэ дуу. Батта Аны бу выпускниктарга киирдэххэ холобура кэмнээҕи аттатылы тигитии үөрэх туттарсыытыгар игин культура эйгэтигэр оҕолор бааллар вот элбэхтэр олох баам выпуск таһаардаҕа дьолго Петровна билин бэйэбит тоҕолобут бааллар Марина Валерьевна Корнилова театр үүнэр көлүнэ театрга режиссерунан биһиэхэ манна кэлэн режиссердаан барда ити Харама Боотуру туруорда биһиэхэ кэлэн көмөлөһөллөр сайын кэлэннэр холобура үҥкүүгэ чугас чугас үҥкүүгэ чугас Марина Корнилова да Марина Корнилова кэлэн биһиэхэ спектакль туруорда это олоҥхо остуоруйа туруорда хэп аха уоннаттан Ирина Черноградская Кузьмина кини кэлэн үҥкүүнү үҥкүүлэри туруорда сайын лааҕыр билим лааҕырдаахпыт айар түһүлгэ диэн сайын Ол онно дьэ оҕолорго үҥкүү үөрэтэн, урук маннык этэ, каталыктары маннык үҥкүүлүүллэр этилэрэ диэн, олох халлох үҥкүү хайысхатын тугу да уларытымыахха наада диэн. Маннык ыллыыллар этилэрэ диэн, ырыаны сыыһа ыллааман диэн. Онно ол Ольга Петровна бэйэтин кыыһа баар, кыргыттара бааллар. Оля Сидоркевич туохха баар? Москваҕа баар Стрельховка театрдаах детский театр. Онно режиссерунан иһитчэр, мин кэлэн наар кэлэн барар, кэлэн ийэтин ырыаларын үчүгэйдик ыллыыр, туойар, кини концерын наһаа кэтэһэллэр. Куолаһа даҕаны Ааһа, наһаа үчүгэй куоластаах, ровно ийэтин курдук ыллыыр. Оннуттан Вера Геляновна Шилова улахан кыыһа, кини буолан музейга үлэ хамныһыттар, эмиэ айымньылаах байырлаах киһи, онно биһиэхэ эмиэ күүс-көмө буолар, биһи хас сценарийбытын, туохпутун барытын маннык киниэхэ көрдөрөбүт. Сыыһа-халты таххыбатын курдук гына. История уонна туох уларыйыахтаах буоллаҕа дии. Ити олус үчүгэй дии. Билигин улартан тэлиртэн аныгылыы оҥорон биэрдэххэ бу Мелодия, ырыа, мелодия. Ылламматах ырыалара баалар, Петровна ылламматах ырыалара баалар, олору ыллатыахха наада, норуокка таһаарыахха наада. Бэйэм хастарыаны ыллыыбын. Кыайыы күнүн быйыл ыллыахтаахпын. Кыайыы күнү арыйда таһаабыппыт. Ону Василий Нестроев Баян Бааска баянистаахпыт, наһаа үчүгэй эмиэ баянистыыр. Кини Петровна ырыалары бата баянынан Гилярий Владимир Сидоркевич кэргэнэ наһаа үчүгэй баянист. Эмиэ Петровнаҕа эмиэ баһаам тугу кылааты киллэрбит, ансамблга кылааты киллэрбит буолар ол киһи. Оннуттан кини үөһээнэн устан бараллар. Ол холобур ырыалары баяннаан таһаарар, оннуттан үөһэ устаннар бу оҕолору экологияҕа үөрэтэн, элбэх үлэни үлээбит дьоннор буолаллар. Анна Матвеевна бу концерт туһунан эмиэ кылгастык. Концерт туһунан. Аха, буолаары турар концерт туһунан. Буолаары турар концерт болдаҕына бэм сольный диэххэ дуу, үбүлүйбүнэн диэххэ дуу концерт буолуохтаах ээ. Оннотон урукку кэми эргитэн, били тоҕоон сыллардаах ырыалар. Выпуск тоҕоһунустар, ол кэмнээҕи ырыалар киирэллэр. Оннуттан тыыннаах доҕоһул, тыыннаах доҕоһулга ыллыыбын туойабын. Бэйэбит VR-ДК VR-ДК 80 диэн биһи тыыннаах доҕоһуолга ыллыыбын. Онно оҕолорум буллаҕына ити ким Александр Самсонов Айыы уолун ырыатын гитараны ыллыахтаахтар. Клип оһоллубут, манна куоракка кэлэммит. Онтукпун сүрэхтиэхтээхпит. Онуттан Шатунов ырыаларыгар үҥкүүлэр ин турааччаллар. Шатунов ырыаларыгар сеп. Онно сахалыы да ырыалар бааллар, нууччалыы да ырыалар бааллар. Билиҥҥи оҕолор урукку кэмнээҕи ырыалары үрдээн тиргиллэр эбит. Бу сахалыы да буоллун, тахсаллар зарубеж да буоллун, нууччалыы да буоллун, Шатунов ырыаларын ытык астынан ыллыыллар, Седая ночь, Белые розы, холобура да, уонна айыы уолун ырыаларын асналар эбиттэр. Көрөөччүлэр бит кыттыһаллар биһиэхэ. Амма чэчирдэригэр итии истиҥ эҕэрдэ. Эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр баҕарабыт чэгиэн чэбдик доруобуйаны, сир үрдүгэр баар бары сырдыгы, кэрэни, үтүөнү, ыраас халлааны куруук сырдыгынан сыдьаайа, үөрэ-көтө сылдьаргытыгар эрэллээх доҕоттору, кэскиллээх кэнчээри ыччаттар кэлэ турдуннар диэн көрөөччүлэр баҕа санаатын Аха. Олус үчүгэй. Үчүгэй. Сөп. Тэнник, тэнник гынан точу баатык. Хаһыс чыһылаҕа уонна ханна буолуоҕай? Аха, бу ахсынньы хүрбэ күнүгэр биһиги бу Федот Потап аатынан сынньалаҥ киинигэр буолуоҕа. Улахан экраннаах, улахан сыанаҕа оҕолор да сыанаҕа таххаары долгуйаҕа сылдьаллар, таҥастан-саптан бэринэ сылдьаллар. Бэйэм булан бу мин кэлэмин быыралабын запистан сылдьабын. Миэхэттэн бу Косьер Карманов элбэх киһи үлэлиһиттэр тэрилтэбититтэн записка Косьер Карманов, Иван Наумовтаах үлэлэһээччилэр. Онно биир эдэркээн ол Роберт диэн ол туохпутун гитарабытын туохпутун оҥорооччар, клиптэрбитин оҥорооччар. Оннуттан ол туруккаттан би ырыалабыт бата мен клипкэ таххан эрэллэр. YouTube каналга туохха бартыр бааллар. Бэйэ ВКонтакте информациябытын били күннээҕи дьарыкпытын бартын ыыта олоробут. Бүгүн маннык гынныбыт, бэҕэһээ маннык гынныбыт диэн барын таарын олоробут. Оны YouTube каналга оҕолор ырыалара, туох клиптэр бата бар. Онтон дьон сэргэ интэриэһиргиир, көрөр, биримэттэн биримэтигэр таһааран иһэр былахпыт маннык оҕолор бэйэлэрин көрөндөр. Анна Матвеевна бүгүн кэлэҥҥин бу бэйэн ансамблын Амма чэчирин туһунан кылгастык хайдах олорорун, айа тута олорорун туһунан кылгастык кэпсээбиккэр махтанабыт. Өссө даҕаны кэлэ тураарын, өссө аныгыскы оҕолоргун аҕалаар, ыллаан туойан ааһаарын диибит. Онтон күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин кылгас тохтобулга барабыт, иккис блокпутугар киириэхпит. Манна кэлиэхтэрэ коммерческайа суох тэрилтэлэр түмсүүлэрэ. Күндү көрөөччүлэр, биһигинниин бииргэ буолун, күөх экрантан ыраатыман. Күндү көрөөччүлэр, кэмиэрчэскэйэ суох тэрилтэлэр түмсүүлэрэ диэн түһүмэхпит кэпсэтиитин саҕалыыбыт. Биһиэхэ ыалдьыттарбыт кэллилэр Лидия Степановна Сивцева, Чурапчы улууһун профессор Георгий Башарин аатынан Сылаҥ орто оскуолатын дириэктэри агро хайысхаҕа солбуйааччы, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх учуутала. Кинини кытары Алексей Дьяконов, Георгий Башарин аатынан Сылаҥ орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ, Нюргиана Владимировна Макарова, Оҕо саас сирдьиттэрэ тирэх киин салайааччыта, Росдетцентр сүрүн эксперэ, Саха сирин кэскилэ кэммиэрчэскэйэ суох автономнай тэрилтэ генеральнай дириэктэрэ уонна кинини кытары Артем Васильев, Росдетцентр эксперэ, Саха сирин кэскилэ кэммиэрчэскэйэ суох автономнай тэрилтэ активиһа. Үтүө күнүнэн ыалдьыттарым, кэпсэтиибитин саҕалыаҕын. Лидия Степановнаттан саҕалыахха, бу оскуолан туһунан баһаалыста кылгастык. Биһиги оскуолабыт профессор, историческай наука доктора Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан бириэмийэ бастакы лауреата, ытык мааны киһибит, саха саарына Георгий Прокопьевич Башарин аатын сүгэр. Биһиги кини аатыгар сүгүрүйэбит, кини аатын үйэтитэбит, кини эппит тылларынан, кини хаалларбыт үлэлэринэн, сирдэтинэн оскуолабыт үлэтин, үөрэтэр-иитэр үлэтин оттон оҥкуллуубут. Билигин буоллаҕына, бу кэнники, кэнники кини бу дьиэ кэргэн учуонайдар династияларын халгыыр, кини халҕаабыта кини уола профессор, медицинскэй наука доктора Карл Георгиевич Башарин. Кини биһиэхэ 2002 сыллаахха медицина кылааһын астарбыта, этии киллэрэн, ол медицинэбит кылааһа үлэлээбитэ сүүрбэттэн тахса сыл буолла. Республика доруобуйатын харыстабылыгар элбэх кадрдары бэлэмнээтэ. Билигин бол уонна билигин бу дьоннорун үлэлэрин, өйдөрүн-санааларын салгыыллар. Карл Георгиевич уола Карл Георгий Карлович уонна Анна Карловна биһиги ытыктыыр профессорбыт Зоя Константиновна Башарина бу күҥҥэ дылы биһигини кытта күн аайы сибээһи тута олороллор. Георгий Карлович аҕатын аатын үйэтиттэн, оҕону үөрэххэ, сайдыыга туһулаан икки улахан бириэмийэни олохтообута. Карл Георгиевич аатынан бириэмийэ уонна оҕо тус сайдыытыгар улахан ситиһиилээх оҕоҕо бириэмийэ иккис бириэмийэтэ. Эрдэттэн биһиги оскуола Георгий Прокопьевич Башарин аатынан эмиэ адьас улахан суолталаах бириэмийэлээхпит. Онон буола биһи оскуолабыт медицина хайысхалаах, ону кытта дьэ бүгүн кэпсээр олорор агро хайысхалаахпыт. Икки улахан салааны тутан олоробут. Быйыл, быйыл саас буоллаҕа дии. Оҕо сайдыытыгар, туруктаах буолуутугар көмөлөһөр Коркинец общественнай тэрилтэ салайааччыта Ольга Георгиевна Кардашевскаяны кытта бииргэ үлэлэһэн, дьэ биһиги Ил Түмэн Ил Дархан гранын кыайыылааҕа буоллубут. Бу граммыт тиэмэтэ, бырайыагын даата биһиги Башариммыты кытта сыһыаннаах. Кини мэктиэ тылларыгар маннык тыллар баар этилэр. Прививайте детям любовь к труду с малых лет, к сельскому труду диэн. Онон буоллаҕына биһиги граммыт бырайыакпыт аата трудовой отряд Баша, подростков Башаринцы. Манна сайын устата икки ый оҕолор үлэлииллэр. Биһиги оскуола буоллаҕына бэһис сыла түргэнник ситэр салаанан дьарыктанар кустары уонна бройлер чоппуускалары иитэбит. Бу 60 хонукка ситэр оҕоҕо наһаа табыгастаах сайыҥҥы кэмигэр үлэлээбит үлэтин түмүгүн көрөр, оҕо кыайар, сатыыр үлэтэ, физическэй улахан улахан үлэ суох буолан баран дьэ оҕо манна бэйэтэ кыһамньылаах, болҕомтолоох буолан дьэ кып-кыракый аҕай хонуктаах кустары көрөн-истэн 60 хонукка биһиэхэ туттарар көрөн баран сөп. Инньэ гынан ону кытта буоллаҕына ити биһиги бырайыакпыт туохтан төрүттэммитэ этэбин ол онтугайа наһаа табыгастаах аны оҕо наһаа сөбүлүүр үлэтэ иккиһинэн үсүһүнэн буоллаҕына бу үлэҕэ ыһыстан оҕо инникитин бэйэтэ бурдук тэринэр салааҕа урбаанньыт буоларыгар эмиэ наһаа табыгастаах бу үлэ көрүҥэ. Олус Аха. 1 600 000-тээх граны ыламмыт 900-үгэр оборудование ыллыбыт. Ону кытта ол оборудованиебытынан оҕолорбут холобур хайынын куһу көрө истэр буоллахтарына, аны кыһынын буоллаҕына бу хаҥа оборудованиеларга технологияҕа сыстаннар полуфабрикаттары аныгы кэм ирдэбилинэн полуфабрикаттары оҥорон таһаарарга үөрэнэллэр. Онон оҕо эмиэ хаҥа тэрилгэ, хаҥа технология аһыстар. Оннук бөҕө буоллаҕа. Уонна буоллаҕына, бу дьэ граммытынан биһиги оҕолорбутун Улуу Москва куоракка, үлэһит оҕолорбутун Улуу Москва куоракка күүлэйдэттэн, префронтационнай үлэҕэ кыттыһыннаран ыытаһырыттыбыт. Бу грамотыгар биһиэхэ улахан көмөнү оҥордо биһиги нэһилиэк баһылыга Егор Иннокентьевич Макаров. Кини оҕону үлэннэн иитиини биһириир. Биһиэхэ бу кустарбытыгар 100 төбө диэн элбэх. Төһө да кыраларын иһин элбэҕи аһыыллар. Дьэ, үчүгэй хаачыстыбалаах комбикорманнан хааччыйан, быйыл биһиги улахан ыараханы билбэккэ, сайыҥҥы үлэбитин түмүктээтибит. Элбэх диетическэй эт бэлэмнээтибит. Алексейга, Алешаҕа көһүөххэ. Алеша, бу үлэҕэ, бу агро хайысхаҕа бэйэн туох кыттыгастааххыный уонна бу Москва куоракка баран кэлбитин туһунан? Оттон биһи бырааппынан икки сыл үлэлээппит. Ити быстро растущий диэн кустары көрбүппүт уонна бройлер чоппуускалары. Онно биһи аҕыс чаастан киһи аҕыс чааскалы икки сменанан үлэлиибит. Элбэх оҕо. Онно биһи кустарбытын көрөрбүтүгэр аһатабыт, сууйабыт, ууга түөлэтэбит, хонуу окко хаамтарабыт игин. Итинник гынаммыт икки сыл үлэлээтибит. Онно Москва куоракка диэн көлүдүө ылбыппыт. Онно биһи Парк Победы диэҥҥэ сырпыппыт, Музей Победы. Онно Аҕа дойду сэриитин туһунан барытын кэпсээбиттэрэ, көрдөрбүттэрэ. Онно хайа туохха киирбитим этэ. Атмосфератыгар диэххэ. Аҕа дойду сэриитин киинигэр. Харахпынан көрөн ыллахха диэххэ. Ол кэннэ Третьяковскай диэн музейга сырпыппыт галереяҕа. Нуучча тылын литературатын аан дойду художественнай уруһуйдьуттар үлэлэрин көрбүппүт. Онтон аныгыс күнүгэр Стены и башни Кремля буолбуппут. Үчүгэй баайта. Онно успейдаммыт Смена караула вечного огня көрбүппүт. Алыс үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Алексей, Алеша, бу көтөрдөрү көрүүгэ бэйэн хаамай улахан интэриэһин туох буоллай? Туох буоллай диэн. Интэриэһинэй, төһө кэрэхсэбиллээҕий? Оттон оҕолору кытта билсиһэҕин игин. Онно кус көр диэн наһаа үчүгэй эбит. Инникигэр бээҕэ же туһалаах буолар. Бэҕэн кустаргын көрөргө. Эн инники олоххор туһаныам дии саныыгын. Туһаныам дии саныыбын аха. Олус үчүгэй. Сөп. Нюргиана Владимировнаҕа көһүөххэ. Оҕо саас сирдьиттэрэ диэн бу дьэ киэҥ хамсааһын. Улуустарынан сылдьан үлэлиигит. Бу туһунан баһаалыста. Үтүө күнүнэн биһиги оҕо саас сирдьиттэрэ тирэх киин тэриллибиппит Хүрбэкки сыллаахха. Хүрбэкки сылтан биһиги иитэр үлэҕэ сүбэһиттэр диэн советниктар диэн саҥа дуоһунаһы оскуолаларга киллэриигэ үлэлэһэн кэллибит. Биһиэхэ 800-тэн тахха иитэр үлэҕэ сүбэһиттэр республика бары оскуолаларыгар кэриэтэ үлэлии сылдьаллар алта сүүсчэкэ оскуолаҕа. Онуттан бу Уһук Илин регионнары тэннээн көрдөххө, холобур, сорох регионнарга сүүстүү, икки сүүстүү сүбэһит баар буоллаҕына, биһиэхэ аҕыс сүүсчэкэ сүбэһит үлэлии сылдьар. Онон биһиги бу кинилэр тугунан дьарыктаналлар диэтэххэ, оҕону гражданскай патриотическай иитиигэ туһуланар үлэни күһүрдүүгэ кэлбит дьоннор буолаллар. Инньэ гынан бу оскуолаларга хүрбэк киһилтан күстээх үлэ барар. Ону таһынан государственнай политиканы оскуолаҕа киллэриигэ диэн туһуланар кинилэр үлэлэрэ. Биир кэлим хамсааһын күннэрэ диэн Россия бэлиэ даталарынан буолаллар. Бу барыта кини үлэтин сүнньэ буолар уонна иитэр эйгэни тупсарыыга кинилэр үлэлэрэ туһуланар. Биһиги сыл буолан бараммыт, өйбөй үс сыллаахха бу балтараа сылынара өттүгэр бэйэбит тэрилтэбит иһинэн үлэбитин күһүрдээрибит Саха сирин кэскилэ диэн автономнай некоммерческай тэрилтэ тэриммиппит. Бу тэрилтэҕэ бу иитэр үлэҕэ сүбэһиттэр, педагогтар киирэннэр үлэлэһэллэр. Уонна бу Ил Дархан граныгар бу сайын кыттаммыт биһиги 800-тэн таха тыһыынчаны сборник видеоподкастов объективе герой диэн бырайыагынан сүүйдүбүт. Бу анал дьайыыга кытта сылдьаллар билигин билэбит биһиги кэргэттэрбит, убайдарбыт, бырааттарбыт, оҕолорбут инньэ гынан былаана кинилэр кинилэр ааттарын үйэтитиигэ, кинилэр оҥорор хорсун быһыыларын үүнэр көлүөнэҕэ тиэрдиигэ туһуланар бырайыак буолар. Бу бырайыак чэрчитинэн биһиги республикабыт тоҕус геройдаах билэрбит курдук дии. Бу бырайыак сурулларыгар алталар этэ. Бу алта геройу сырдатар видеоподкасты оҕолор оскуола оҕолоро устуохтаахтар диэн сыаллаах оруктаах. Инньэ гынан былааныттан бу бу үлэбит үлэбит чэрчитинэн биһиги медиа оборудование атыластыбыт. Медиа оборудование атлаһаныттан бу видеоподкаст устуутугар туттар буолахпыт дии ол оборудованиебытын. Инньэ гынан буланыттан Түгэнинэн туһанан бу буолан ааспыт геройдар күннэринэн бу анал дьайыыга кытта сылдьар биһи буойуттарбытын эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт биһи тэрилтэбит аатыттан. Оннуттан үлэ бара турар күстээхтик биһиги анал дьайыыга кытта сылдьар саллааттарга суруктары ыытабыт, харысхаллары ыытабыт. Уонунан тыһыынчаны биһиги илиибит нөҥүө ааһан волонтердар штабтарыгар тиксэриллэн турар. Ону таһынан благотворительнай кэнсиэрдэр, ити сетканы өрүү да буоллун барытыгар кытта олоробут. Оннуттан бу биир үлэбит үлэбит сүнньүнэн буолар проект диэххэ сөп. Бу сборник виде подкастов. Артем Андреевичка тылы биэриэххэ. Үтүө күнүнэн бу үлэҕэ бэйэн туох кыттыгастааххыный, тугунан дьарыктанаҕыный? Мин бу объектива герой диэн үлэбитигэр буоллаҕына администратор буолабын. Ол онно биһиги командабытыгар алтабыт. Алта буоламмыт биһи бу Хахайырын үрдүнэн түөрт улууска сырыттыбыт. Мэҥэ Хаҥаласка, Горнайга, Намҥа уонна Хаҥалас улууһугар уонна Дьокуускай куоракка икки күннээх бу үөрэтиини оскуола оҕолоро ыыттыбыт. Ол уопсай үөрэтиибитигэр 1005 оҕону хабаммыт үөрэттибит. Уонна ол үөрэппит оҕолорбутугар билигин буоллаҕына биһиги конкурс ыытаммыт бу алта хамаанда тэрийиэхтээхпит биэстигиэлээх. Ол онно кинилэр бу дьоруойдарбытын ыҥыраннар видеоподкаст оҥоруохтаахтар. Онно биһи биэс хайысханы үлэлээтибит. Холобур, видеооператордар, режиссер, сценарист, ораторское искусство уонна художниктар бааллар. Оттон оҕолор көхтөөхтүк кытталлар, үчүгэй баайды үөрэннилэр, учууталлар, дириэктэрдэр бу биһиэхэ эмиэ утары бараннар наһаа үчүгэйдик үлэлиирбитигэр көмөлөстүлэр уонна муҥура суох махталларын холур биллэрэллэр. Уонна оттон бу медиа хайысхаҕа уопсайынан бу оҕолор интэриэстээхтэр эбит диэн, бүт интэриэһиргииллэр эбит диэн бу туохха кэллибит, түмүккэ кэллибит. Уонна то дьоруойдарбытын биһиги бу кэлэр көлүөнэҕэ сырдатар туһугар, үйэтитэр туһугар бу видео подкастары оҥороммут, холобур кинилэри атын өттүттэн эмиэ оҕолор көрдөрүөхтэрэ диэн бу эрэнэбит. Онон бу кэлэр сылтан биһиги үлэбитин хаҕаламмыт, үлэбитин устуубутун хаҕалыыбыт. Олус үчүгэй ыалдьыттарбытыттан барыгытыттан ыйытыам этэ холобура бу гран нөҥүө диэн буоллаҕа дии бу гран үлэтэ төһө туһалааҕый уонна хайдах киирсэҥҥит ким толорон кыттаҕытый туох наада эбитий ким кыттыан баҕалаахтарга тугу сүбэлиэтигитий Төһөбэлиэххэ сөп, ол сайынын харса оҕо буолуохха наада эбит дии санаабыппыт биһиги. Биһиги тирэх кииммитин 14 үлэһиттээхпит. 14 үлэһит бары үс аҥы хамаандаҕа хайдаммыт, үс бырайыагы суруйбуппут бу Ил Дархан граныгар. Ол онтон икки бырайыага кыйбыта. Ону бу балаһыанньанан биһиги биир бырайыагы талыахтаах этибит, ону суолтата улахан диэммит бу бырайыагы таламмыт биһи холобур бу бырайыакка үлэлии сылдьабыт буоллаҕа дии. Онуттан киһи син биир бэйэтэ ис сүрэҕиттэн баҕарар бырайыагын олоххо киллэриигэ үп көрдүүр буоллаҕа дии. Инньэ гынан аһаа ол оннук оттон сүрэх баҕата баар буоллаҕына барыта кыайтарар дии саныыбын. Сөп. Оттон бырайыак көмүскүүргэ ымпыгын-чымпыгын билбит үлэҕэ киһи бырайыак оҥоруон наада уопутун ылбыт үлэҕэ инники бурдук үлэлээх буоллаҕына барытын билэн ону барытын били үөрэтэн көрөн оччо кыайыылаах буолар эбит сөп биир бырайыакпыт холобура ити оҕо илиитинэн үлэлээтэ онтон оборудование үлэлээтэ онтон кыһынын научнай чинчийэр үлэннэн бу тематыгар үлэлиир уонна буоллаҕына финансовай грамотноска үөрэнэр араас бизнес проектары оҕо бэйэтэ суруйар онон холобура итиирдик туох элбэх оҕоҕо элбэх өрүтү хабар бырайыактары уонна кырдьык экспердэр табан көрөллөр эбит диэн биһанаҕа кэллибит. Бу бырайыакпыт тиэмэтин өссө кэҥэтэр былааннаахпыт. Быйыл эмиэ дьэ творческай хамаанда үлэлиир оскуола, оскуола иһигэр. Инньэ гынан эмиэ толкуйдуу сылдьабыт. Оттон оҕолору бу грант суруйуутугар игин кытыннарыы диэн баар дуу? Оттон бу оруобуна бу темабытыгар баҕайы хонуктаахха улууска муниципальный этап диэн молодые профессионалы ити хамсааһын барбыт да российскай хамсааһын биһиги онно предпринимательство кыттаммыт холобура Протодьяконов Толябыт иккис миэстэни ылла бу түргэнник иитэр куһу иитиигэ оскуола иһигэр кылаас иһигэр иитиигэ балар бизнес проектарын көмүскээннэр предпринимательство компетенцияҕа ол аата оҕоттон үөрэнэр бөҕө буоллаҕа дии эмиэ суруйар. Артем Андреевич, туох этиилээххин? Тун бу бэйэҕит сөбүлүүр дьарыккытынан бу дьарыккытын хайыннараргытыгар бу хаамай үчүгэй көмө тирэх дии саныыбын. Ол иһин буоллаҕына эһиги бэйэҕит командаҕытын тэринэҥҥит, бииргэ үлэлиир дьоҥҥутун кытта бу сөбүлүүр дьарыккытын хайыннарыаххытын баҕарар буоллаххытын бу граннарга кыттаҥҥыт, оттон инники хоту баран иһиҥ диэн этэбин. Ону киһи оттон сыл аайы бастакы кыттааттаҕына кыайбат. Эн биир туохпарт үлэттэн, ыраттан кэлэр, ол иһин хаста да көхтөхтүрүйэн туран олуур биһиги кыттаммыт, бу кыайаммыт, бу үлэбитин ылсан олоробут. Онон махтаныахпын баарабыт холобур Ил Дархаммытыгар. Онно түмүккэ инникигитигэр туох былаан баарын, пожалуйста. Отто ити эппитим курдук биһиги бу тиэмэбитин улаата бу түргэнник ситэр салаабытын өссө базатын оҥорорго граҥҥа үлэлиэхпит чэ оннуттан түмүкпэр Бу тыа сирин оскуолатыгар биһиэхэ улахан хаччыта үбэ суох дьоннор буоллахпыт. Холобура, тыа сирин оскуолатыгар оҕону сайыннарыыга бу гран, граннар баар буоланнар биһиги Ил Дархаммыт бу маннык хамсааһыны үөскэтэн, тэрийэн наһаа улахан көмөлөөх. Хыччах боҕолорбут да баран, ити уонна тахса оҕо баран Москваны да көрөн кэлбитэ, Тимирязевкаҕа сылдьыбыта, барытыгар сыстыбыта. Оҕо кыл түгэнтэн даҕаны олоҕун уларытыан сөп буоллаҕа дии, өйдөөн хаалбыт түгэниттэн. Ол иһин биһиги Ил Дархаммытыгар Айсен Сергеевич Николаевка наһаа махталлаахпыт. Тыа сирин отто үлэһит дьоно диэн буолар. Юргена Владимировна түмүккэ тугу этиэххин? Оттон үлэттэн үлэ төрөөн тахсан иһэр буоллаа дии. Биһи итиннинэ кылгас документальный киинэ устубуппут. Филипп Евсеев туһунан Британка Алеша кыттыылааҕын туһунан кылгас тэттик киинэ устан турабыт. Онтон бу Артем Андреевич Екатерина Эдуардовна диэн медианан үлэлэһэр үлэһиттэрдээхпит. Кинилэр идеяларынан бу бырайыак олоххо киирэн эрэр диэн биһи онтон олус үөрэбит. Уонна тэнийэн иһиэҕэ. Уонна түгэнинэн туһанан биһиги Ил Дархаммытыгар Айсен Сергеевичка эмиэ махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Бу маннык гражданскай патриотическай хайысхалаах бырайыактары өйүүрүгэр. Күндү көрөөччүлэр, бу түһүмэҕи түмүктүүбүт, кэлэр түһүмэххэ көрсүөхпүт. Билигин кылгас тохтобулга барабын, ыалдьыттарбар махтанабын. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги кэммиэрчэскэйэ суох тэрилтэлэр түмсүүлэрин туһунан кэпсэтэ олоробун. Үһүс түһүмэхпит ыалдьыттара Галина Альбертовна Федорова, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтин бэйэни салайынар мелиорация түөлбэтин салайааччыта, Анна Николаевна Ефимова, Якутия с тобой уопсастыбаннай хамсааһын хос председателэ, Дьулусхан Павлов, инициатива бырайыак председателэ, Ксения Ивановна Иванова, иистэнньэҥ волонтер. Үтүө күнүнэн күндү ыалдьыттарым уонна кэпсэтиибитин саҕалыахха Галина Альбертовнаттан аҕалыахха Майаҕа туох хамсааһын түөлбэнэн үлэлэр баралларый? Үтүө күнүнэн Сахам сирин олохтоохторо биһиэхэ Майаҕа отон түөлбэнэн үлэлэр буоларын курдук куруутун бара тураллар, тиһигин быспаттар. Мин бэйэм бу түөлбэ салайааччытынан 2005 сыллаахха талыллан үлэлии сылдьабын. Оттон үлэ араастаах. Куһаҕан да түгэннэр бааллар, үчүгэй да түгэннэр бааллар. Оттон биһи үлэбит диэн били арыый тугу дьон олорор эйгэтин арыый тупсарыыга диэн буолар буоллаа дии. Уонна били дьону суох олорор дьоннорго иҥин көмө буоларга кинилэргэ били күүс-тирэх буоларга ананан кэлбит дьоннор быһыылаах биһи түөлбэ салайааччылара. Мин оннук токуйдаатым бу кэлин сылларга. Эп мин баланы бу грант туһунан 2013 сыллаахха истибитим. Территориально-общественное самоуправление туһунан. Итиннэ үлэ иһин барбыта кыралаан, но хайдара били киһи дьахханнар эбит сөп. Уларыйыы эмискэ кэлэрэ наһаа ыарахан курдук этэ. Оны тугу эрэ хайаан да уларытыахпын наада, бу нэһилиэккэ тугу эрэ оҥоруохпун наада эбит диэммит ынырык өр буолан. активтарбытын кытта кэпсэппиппит. Ол кэпсэтэн бараммыт чэ биир быыбакка кэлэммит чэбээ бастаан буолбаккабыт били туох администрация иһинэн буолуохха диэн буолла. Онон биһиги буоллана администрация бэйэбит Майабыт сэлиэнньэтин администрациятын аннынан 2017 сыллаахха 16 сыллаахха туох буолбуппут ТОС буолбуппут территориально-общественное самоуправление диэн. Ол аата бэйэни салайынар. Салайыныы диэн буолар сөп. Итиннэ киирэммит оттон устаабы ынырык өр үөрэттибит, хайаатыбыт, токуйдаатыбыт уонна дьэ бу 2022 сыллаахха бу Минюст через ТОС свидетельствотын ыламмыт отто күн бүгүҥҥэ да үлэлээн олоробут. Бу Иһин уларыйыы киирбитэ ынырык үчүгэй, бу граннар иһин баар буолбуттара. Тоҕо диэтэргин киһи сайдыахтаах уонна тан улууһум эмиэ хайдар буоллаҕа дии. Олорор сирим эмиэ хайдар. Ханнык граҥҥа кытынныгытый уонна тугу олоххо киллэрдигитий? Биһиги буоллаҕына бу сэттэ сылы быһа граҥҥа хоруйан-хоруйан бараммыт. Дьэ быйыл 2024 сыллаахха бу Ил Дархан граныгар кыайаммыт детскай площадканы үлэҕэ киллэрэрбитигэр улахан күүс-көмө буолла. Биһи детскай площадканы ол сэнэн биһиэнэ детскай площадка диэн буолбатах этэ били дьон мустар сирэ диэн холобура Сынньанар сынньалаҥ сирэ диэн сөп ону детскай площадка биһиэнэ буолана хас да көрүҥнээх буолар оттон били оҕолорго Оскуола оҕолоругар, эдэр ыччакка уонна буоллаҕына били аҕам хаастаах дьоннорго эмиэ, отто хаастаах дьоннорго эмиэ холобура бастаан детская площадка диэбиппит, спортивная площадка эмиэ оҥорор буоллубут. Онтон былаана баҕа санаабыт былаана туох эрэ да общественнай киин курдук кыра дьоҕус дьиэ оҥостуохпутун баҕарабыт. Уонна онно холобура бу бэйэбит түөлбэ олохтоохторо арааһынай психологтары, били оҕоҕо арыый чугас соҕус логопедтары эҥин хайааммыт мунньаммыт онно холобура оҕолорго бэйэлэрэ көлмөлөрүн оҥоруохтарын сөп этэ буоллаҕа дии. Уонна бу оттон Бэйэтэ бу туох курдук буоллаҕа дии. Нууччалар тэххэ бааза курдук. Оттон онно курдук бааза курдук буолуо этэ. Оннотун холобура билиим буоллаҕына дьоннор бэйэ-бэйэлэрин билсибэттэр дии. Холобура. Бириэминэҕэ да оннук баар. Эп. Ону буоллаҕына холобура дьон бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэллэригэр уонна холобура бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөһөллөрүгэр холобура ити по-моему арый туох оҕус буолуо көмөлөөх буолуо дии саныыбын. Ээ, аха. Сөп билиҥҥи кэмҥэ оннук эбит. Оттон Алтыһыы аччаабыт. Аха. Оҕолор Бары били даҕаны хабыллан аҕам хаалан да бараннар хаастаах. бэйэлэрин дьиэлэригэр олороллор. Аха. Ол иһин булана били арый оҕолору маннык сэргэхситэ уонна холобура аҕам да хаастаах дьоннор бэйэлэрин холобура били дьиэҕэ олороллор күнү быһа дьиэҕэ олороллор ону холобура обществоҕа кэлэннэр арыый бэйэлэрин туоххара туһалаах курдук сананалларын курдук гына условия олохтуохпутун условия олохтуохпутун баҕарабыт. Наһаа үчүгэй. Аха, тылы Анна Николаевнаҕа биэриэххэ. Бу Якутия с тобой улахан хамсааһын буоллаҕа дии. Биһиги буллаана штабпыт балаҕан ыйын 26 күнүттэн 2022 сылтан үлэлии олоробут. Онтон аҕыс хайысхалаахпыт штабпытыгар. Ол курдук холобура швейный сыахтаахпыт, маскировочный сетка баайаллар, харысхал чэтин онтон Иһин хаста да этэн турабын, ол иһин наһаа хатылыам суоҕа. Эп, оннуттан билигин онтон гранмытын кэпсиэхпитин баҕарабыт. Онтон Дьулусхан Михайлович бастаан хаҕалаатын как председатель. Инициатива бырайыаккынан кыттыһа. Пожалуйста. Күннэн мин том бу буллаҕын бии хамаанда буоламмыт Хүрбэккэ сыллаахха. Бу некоммерческай тэрилтэ тэрийбиппит, инициатива диэн ааттаах. Онтон бу быйылгы гранты главы тугар проегар туох проекпытын хуруйан швейный цех швейный цех Якутия с тобой диэн кытты биэрдибит. Онтукайбытын тон бу өйөөннөр күүс көмө буоланнар бу биһиги бу ставка олорон таҥас тигиигэ, сетка тигэргэ күүс-көмө буоллаҕа дии улахан. Оттон проекпыт буоллаҕына, сүрүн сыал-соруга диэн төннө бу анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарбытыгар бу таҥас тигиитин өттүнэн буолар. Уонна оттон ол курдук бу эдэр ыччакка патриотическай өттүгэр бу туох арааһынай нууччалардаха мастер-класстары ыытабыт. Уонна ыччаттары кытта көрсөн кэпсэтэбит. Уонна дьахай бу ыстааптар буоллаҕына эдэр ыччат ыччат дьон буоллаҕа дии. Бэккэ кэлэн көмө-ама буолаллар. Бырайыак бэйэтин иһигэр киирдэххэ уопсай суумата 1 304 9 6 99 буолбута. Ол курдук оттон сүрүн туохтарбытын барытын ыламмыт билигин бырайыакпытынан остуолбутун эрэ ыларбыт хаалла. Ити хаартыскаларга көрбүтүм, сыалай үлэ күөстүү оргуйар, сыахха Ксения Ивановнаҕа тылы биэриэххэ, төһө элбэх таҥас-сап тигиллэрий, туох кыһалҕалар Балаҕанын үбэҕэс күнүттэн үбэккэ сылтан олоробун, штабка баарбын. Онто ити иистэнии хааланыаҕыттан үлэ барар. Күн аайы өрөбүлгэ эрэ өрүүбүт. Оннуттан бу грант ыламмыт эмиэ үчүгэй күүс-көмө буолла. Истэнньэннэр сорохтор сарсыарда аҕыс чаастан кэлэллэр. Холобура, уопсай туох тоҕустан кэлэр буоллаҕына, сорох иистэнньэннэр сарсыарда аҕыстан кэлэннэр күҥҥэ иккилии көстүүмнэри тигиэхтэрин сөп. Оннуттан онно иистэнэр дьон саастара араас. Онтон үксэ пенсиялаахтар. Онтон хаамай аҕабыт убаастыыр киһибит 82 саастаах. Оннуттан ити ол Дарья Сергеевна диэн эмиэ ити ол балаҕан иһин хүрбэкки сылтан адьас били наар кырыйыыга сылдьар. Холобура биһи ол иистэнньэннэр элбэх буоллахпытына кини дьэ үксүн оҕотоҕун ол дьэ барытын ол биһи тигэрбитин ээ кырый да кырый буолар адьас. Наһаа үчүгэй. Маладьыас дии. Маладьыас адьас. Оҕонтон тахсалаах ытык кырдьаҕас диэтэххэ үлэ-хамнас, Үлэ-хамнас. бары туһалаатарбын диэн Тоннук Төһө элбэх иистэнньэн баарый? Оттон төрдүнчэ бу уопсай тугунан Основа төрдүнчэ төрдүнчэ киһи кэлэр. Эп оннотон сорохтор дьиэлэри тигэллэр. Тигэллэр. Оны биһиэхэ билигин үчүгэй диэн бу урут онтон таҥаспыт наһаа кырымчык буолар этэ. Эп кимэмит аҕаллаҕына, кимэмит бирим тэлтэ тиийэн көрдөстөхпүтүнэ таҥастанар этибит. Онтон була бу гран наһаа биһиэхэ туһалаата. Элбэх материал ыллыбыт, фурнитуралар ыллыбыт. Эп онно онтон туохпут улуустары филиал буоллулар. Мэҥэ Хаҥаласка эмиэ материалбытын ыытаммыт кинилэр тигэн ыыттылар. Ону таһынан манна куоракка биир ателье, Даяна диэн ателье биһиэхэ эмиэ волонтердаан көмөлөһүөхпүтүн баҕарабыт. Ол киһи биһиэхэ материалгытын биэрин, биһи бэйэбит тигэн биэриэхпит диэннэр эмиэ кинилэр оннук рулонан таҥас биэрэммит эмиэ бэлэм көстүүмнэри ыллыбыт. Ити биһиэхэ эмиэ наһаа көмөлөөх буолла. Көннөрү дьоннортон кэлэн көмөлөһөччү төһө элбэҕий? Хэп онтон ити швейный цехха биһиэхэ онтон барыта волонтердар онтон мантан мустубут дьоннор буолла дии. Аны араас идэлээх дьоннор. Ким эрэ огранщик, ким эрэ медсестра диэн курдук учууталлар иһин бааллар. Онтон буллаҕына сорохтор бу холобура Анаабыртан уонна Аллайыахаттан сайын уоппускаҕа кэлбит дьоннор кытары биһиэхэ иистэнэн күүс-көмө буоллулар, ыйы быһа көмөлөстүлэр. Аха, уонна Уус Алдантан эмиэ итинник Чэ, ким эрэ холобура эмиэ бу телевизорынан көрөллөр, радионан истэллэр, үлэлии олороллор диэннэр кэлэн биһиэхэ кыттыһаллар. Ол наһаа үчүгэй туһалаах уонна. Онтон хайдах хайдах тиийэллэрий холобура эһиэхэ хайдах булалларый? Онтон биһиги бастаан Орджоникидзе уонугар үлэлии олорбуппут. Ол иһин хорсону билигин даҕаны тохтуллар мунан анны тиийэллэр эбит. Куйаллар адрес. Аха. Онтон биһи билигин Бестужев-Марлинская 5, корпус 1 барбыт, ДОСААФ олбуорун иһигэр. Эп, эти буоллаҕына онтон арый тэйиччи гынан баран дьоннор иһин биир төрүт булан кэлэллэр. Эп, онон билигин да көмө оҥоро тураллар эмиэ. Сөп, биһиэхэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Мэҥэлэргэ уруй-айхал, куруук инники күөҥҥэ сылдьаргыт кэрэхсэбиллээх, үүнүүнү-сайдыыны, сир үрдүгэр баар бары үтүөнү-кэрэни, ырааһы-сырдыгы дьоҥҥо оҥорбут үтүөҕүт бэйэҕитигэр 100 бүк төнүннүн диэбиттэр Мэҥэ Хаҥаластар. Ыыппыттар Галина Альбертовнаҕа, өссө Галина Альбертовнаҕа тылы биэриэххэ, бу дьону кытары үлэлиир, түөлбэнэн үлэлиир сүрүн тэрээһиннэргит бэйэ ыккардыгар ханныктарый? Бэйэ ыккардыгар оттон администрациябыт, улууспут ыытар мероприятиеларыгар оттон бары көхтөөхтүк кыттабыт. Дьон-сэргэ оттон кэлиҥҥи время оттон урут олох активнай этилэр үһү. Кэлиҥҥи бириэмэҕэ былаана дьон хайда эрэ сылдьыыта эҥин онно-манна кыттыыта олох намыһах диэххэ сөп. Намтаабыт курдук. Аһаа, били бу буола турарыттан дьайыыттан эмиэ тутулуктаах быһыылаах дии саныыбын мин бэйэм испэр, оттон токуйдуубун. Оттон мин бэйэм эмиэ оҕом байыаннай, ол иһин былаана ханыыбын оннук. Ыарахан. Холобура Майаҕа төһө элбэх түөлбэ баарый? Биһи баланна Майаҕа 24 түөлбэ баар. 24 түөлбэ баар. Сөп. Онтон оттон үһэ бу территориальное общественное самоуправление буолбута. Онон оттон испэр эмиэ үөрэбин, өссө да буолуохтара дии саныыбын. Уопсайынан бу территориальное общественное самоуправление диэн бу саха сиригэр хаамай наадалаах эбит диэн мин баҕа толкуйдаатым сөп. Тоҕо диэтэргин биһиэхэ били туохха кэлэр хаччы иһин биир кыра буоллаа дии сөп, көрүллэн кэлэр хаччы. Ону холобура хасса суох бу эдэр ыччат өйдөөн маны толкуйдаан бэйэлэрин иннилэригэр холобура сыал туруорунан бараннар бэйэлэрин идеяларын олоххо киллэрэн иһэллэр этэ буолар наһаа үчүгэй буолуо эбит. Э? Мин баланыттан бу уже хаһырдаҕым дии курдук э? Ол иһин балаҕаны били туох эрэ бэйэҕэ бэйэ иннигэр сыал туруоран баран сылдьар эмиэ үчүгэй эбит холобура уонна иннимиэхтэрин наада эбит. Бастаан Конечно, хомойоҕун ылбатаххына эбит. Мин буолан сэттэ сылы быһа боруобалаатаҕым дии, ону быйыл ылан бараммын уже били хадара эчибээ суруйабын дуу, суруйбаппын дуу диэн бараммыт суруйбуппут. А так мин буолана бу түгэнинэн туһанан бэйэм халайааччыбар диэбит курдук Яковлева Александра Алексеевнаҕа махталбын тиэрдиэм этэ. Кини миэхэ наһаа элбэх көмөнү оҥорбута. Холобура, бу граммар өйдөтөн биэриигэ уонна сиһилии холобура инник чугас дьон баара ордук курдук. Уонна холобура дьону түмүөххэ наада эбит. Биир ситимнээхтик үлэлиир буоллаххына тугу барытын кыайыахха сөп эбит диэн түмүккэ кэллим. Түмүккэ кэллим. Сөп. Бу улуустарга эмиэ коммерческай суох тэрилтэ түмсүү буолуохтарын баҕалаах дьоҥҥо холобура бу докумуон туох ирдэнэрий, бу туһунан ким Онтон бу биһиги бэйэбит тэрилтэбитин регистрация аһарга оттон биһиэхэ эмиэ күүскэ оҥорбут сүрүн тэрилтэлэр бааллар этэ. Ол эбэтэр ресурсный центр добровольчества Республики Саха-Якутия диэн бар. Ол бу Саха иһинээҕи бу волонтерство тэрилтэлэрин көмө-ама буолар. Түөрмэ көмөлөһөллөр уонна оттон бу туохпут буллаҕа дии бэйэбит сүрүн министиэристибэбит ыччат бэлиитикэтигэр үлэлиир. Кинилэр буоллаҕына эмиэ сүрүн көмө бөҕөнү оҥороллор. Именно бу докумуон өттүтүгэр хайдах суруллуохтааҕын арааһынай семинардары ыыталлар сөп. Онтукайдарын буолла барытын кинилэр бэйэлэрин ситим социальнай ситимнэригэр көрүөххэ сөп. Уонна оттон бу кыдьык докумуон толоруута эмиэ кыдьык тохтордоох былааччы. Киһи билбэт өттүөрдээх да буолар аха. Биирдэ ыппытын минус кыран баран сыһа диэн сөп. Сыһа диэн. Аха, ойтоннук өттүлэригэр буоллаҕына кыдьык көмө маҕа буолаллар. Сөп. Ити ресурснай центрдар аһа үлэлэрэ наһаа биһиэхэ көмөлөһөр. Биһи балааны били аан бастаан мин эмиэ докумуоммун хас ити 2017-ттэн биэрбитим үһү докумуону. Аны хас кэллэм аайы менюстар отказтыыллар. Тугум эрэ сыыһа, били биһи балан холобура ити туох өттүтүгэр сыһаммыт суох буоллаа дии ити устаап иҥин өттүтүгэр инне юристар үчүгэйдик быһаарсаллар эбит сөп мин була инне буолан олох тугум суох мин бэйэм балыһаа үлэлиибин ол иһин били балыыһа эрэ өттүнэн киһи холобура тугу эрэ токуйдуон сөп буоллаа дии а та ити туох айын өттүгэр киһи кыайан олох хайаабат Информацията тиийбэт аха информация олох тиийбэт итиннэ холобура үчүгэй юристар иһин көмөлөстөхтөрүнэ биирдэ Холобура, мин 2000 ити 17 сылтан бу 22 сылга дылы докумуонум төттөрү кэлэ турбута. Ото быйыл бу тугу хатааҥҥыт? Быйыл былаана бу гран ыламмын детская площадка оҥосто сылдьабын. Бу докумуонум үлэтигэр тугу кыайдын? Бу докумуонум үлэтигэр оттон кыаҕым оттон граҥҥа түстэҕэ дии. Уонна ол оттон докумуоннаах буолан оттон холобура иһин арый бэйэҕэ туохтаах буолан тирэхтээх буолар былаан. Докумуоннаах буолан. Тэрилтэлээх курдук. Аан тэрилтэлээх курдук хананаҕан буллаа дии. Көмүскэллээх курдук. Көмүскэллээх курдук уонна холобура уонна били устаабынан үлэлиир буолан ол үчүгэй эбит. Устааттан таххыбаккын буоллаа дии. Мин ини өйдөөтүм. Ааһа. Сөп. Аха. Өссө бу туох өттүгэр? Көмө өттүгэр диэххэ. Аха. Онтон бу көмө өттүгэр Кимнээҕи кыттыһыннарыахха сөбүй? Туохха да бу докумуон докумуон Оттон ити төрт ыччат министерствота аччахай көмөлөһөр. Кинилэргэ буоллаҕына НКО Якутии диэн сыспат буоллахпына былырыын хаҥа тэрилтэ тэриллибитэ. Ол эбэтэр кинилэр була бу именно Саха сиригэр бу дьон олохтоох дьон бу инициативатын олоххо киллэриитэ буоллаҕа дии бу арааһынай бу Сахабыт сирин бырайыагар грантыгар буолбакка арааһынай бу федеральнай таһымнаах эмиэ граннарга кыттан бэйэбит туох көрбүт проблемаларбытын быһаарыыга туох күүс көмө буолар онтон били күүс көмө ыларбытыгар көмөлөһө алдьархай көмөлөһөллөр туонна туох был иһин биир туох он хамаандаҕа эмиэ тутулуктаах диибин иһин биир аһан баар төхүнэ бу хамаандаан кытта бииргэ олорон бу бырайыаккын хуруйан баран тугун икки өттүн көрөн биир биир киирэрэ биир өттүттэн көрөр буоллаҕын дии онтон элбэх оҥордоххуна эн уже хастаҕына өттүттэн көрөн кубик буолбакка уже квадрат буолар ол курдук хайаан Теде туохха проект куруйторуна үрүн туга туохха эбит туох наһаа элбэх наһаа элбэх урбакка именно бу ис хоһоонун эрэ диэххин наада эбит бу бу дьүүллүүр бу эксперт буоллаа дии бу көрөн олорон эн бырайыагын аатыттан уонна бу ис хоһоонун ааҕан туран өйдүөхтээх бу киһи маннык гынан эрэр эбит диэн үчүгэй эбит диэн өйдүүрүн курдук наһаа элбэҕи Чопчу кылгастык. Чопчу кылгастык. Элбэҕи уруйбакка именно бу сүрүннээн этиэххэ наада. Бу маннык туухайан. Ама хүрүнүн этэҕин буолар. Төһөрүнүн этэҕин. Уонна туох били именно били расходун була сметан боппуруһун өттүн эмиэ үчүгэйдик көрөн хайыахха наада. Төттүөр эмиэ кыдьык үчүгэй болҕомтуруоххуна төөхүнэ хин биир хин биир граҥҥа кыайбыт туттубут хаччыгын хин биир отчуоттугун ол отчуоттууругар эмиэ барта тахсыһарын курдук барта диэн. Хайдах отчуот өттүгэр киирдэххэ хайдах отчуоттанарый бу грант? Отчуот өттүгэр оттон бу кэмнээх кэрдиистээх дуо? Бэйэтэ буолан туохтугунан этап туохтаах этаптардадах этабынан этабынан хайыгын отчуоттугун уонна бүтэһигэр уопсай отчуоккун туттараҕын. Ити буоллаҕына кинилэр бэйэлэрин туохтаах интернет нөҥө туох баар сайт баар гранты главы киэнэ онно киирэн бэйэн кабинеккыттан олороҥҥун хайыгын толороҕун отчуоккун киллэртиигин онтон өскөтүн ыарахан түгэннэрдээх буоллаххына бу онно эмиэ туспа туох баар куратордааххын куратордар үлэлэһэллэр ол эбэтэр ыарахан хайдах гынабын диэн боппуруоска үөскэннэххинэ имбиир эйиэхэ көмө-ама буолаллар уонна олох наар эппиэттииллэр ойтон оннук улахан хотугу да суох. Сөп. Тылы Ксения Ивановнаҕа биэриэххэ, бу иистэнньэҥ волонтер. Бу икки сыллааҕыта тэриллэн үлэлииргитигэр уонна бу билигин төһө элбэх эдэр дьон кыттыһарый? Аҕам саастаах дьонтон ураты. Үһүс сылбытын үлэлии сылдьабыт аһа. Эдэр оҕолор кытталлар. Онтон наһаа били иискэ буолбакка, били үксүн кинилэр сетка оҥоруутугар кэлэллэр. Онно ити мастер-класстарга игин сылдьаллар. Онно туох оскуола оҕолоро, студеннар куруук сылдьаллар. Мастер-класстар холобура кимнээх ыыталларый? Мастер-класс Онно нэдиэлэҕэ нэдиэлэ ахсын буолар дуу? Оннук наһаа буолбатах холобура били кинилэр кэлэбит диэтэхтэринэ буоллаа дии. Ити мастер-класска мин эппиттим. Мастер-класс Хороҕор ардыгар республиканскай тэрээһиҥҥэ тохтоло мастер-класс ыытыахпыт дьииллэр. Ону сөбүлэһэн ыытабыт. Онно бэйэбит изданиебытыгар кэлэннэр үөрэнэллэр. Бу ыйга холобура 100 оҕо кэлэн барбыта. Үөрэнээччи. Туох оскуола да оҕолоро бааллар, студеннар бааллар этэ. Онон икки потогунан кэлбиттэрэ. Онно биһиги үс араас көрүҥү үөрэппиппит. Сетка, маскировочная сетка хайдах баалларын, туохха туһалыырын барытын кэпсээн туран уонна окопные свечи оҥотторбуппут, хайдах оҥоһулларын ити барыта эмиэ быраабылалаах. Ону барытын көрдөрөн, үөрэтэн, илиилэринэн тутан оҥороллор. Ону таһынан браслет выживания диэн баар. 5 метр быаттан баайыллар. Ол ону антах уолаттар биирдии бэйэлэр кэтэ сылдьаллар, уонна ыксал буоллаҕына биир быаны таттахтар барыта 5 метр быа буолан хаалар. Эп, ити эмиэ сүрдээх туһалаах. Ол онтон антах тиийэн эмиэ бэйэлэрэ оҥордуннар диэммит, онтон итинник үөрэппиппит. Онтон улуустарынан кэриэһэ дьэ мастер-класс ыытабыт, тэрилтэлэр ыҥыраллар. Холобура, бу профсоюзтары кытта хаста эмитэ мастер-класс ыыттыбыт. Ол курдук кинилэр велогонка ыыппыттара, ол онно велопробег, ол онно эмиэ бараммыт площадь Победы эмиэ сетка баайан антацисты бары сетка баайбыттар, онно мастер-класс көрдөрүппүт. Оннуттан оскуолаларынан, тэрилтэлэринэн постоянно сылдьабыт. Төһө элбэх таҥас Оннуттан ол ити туохха эмиэ мастер-класска харысхаллары холобура ити тепло материнских рук диэн ити музей Ярославскай музейа холобура онно кинилэр ыҥыраннар онно эмиэ харысхаллары оҥорбуппут мастер-класс. Онно элбэх паайа били ыалынан кэлэн кыттыбыттара. Уонна туохха центральный уокурук эмиэ хайаабыта. Били концерт көрдөрбүтэ дворец детства били суол кэргэттэриэр анаан онно эмиэ көрдөспүттэрэ онно мастер онно эмиэ харысхаллар оҥорон өссө ол харысхаллар илдьэн Москваҕа саха волонтер госпиталга сытар оҕолорго туттарбыт. Бэйэн сүрүннээн харысхалларга үлэлэстэҕин дьыалата. Оттон били ол көрдө атаак истэнэр буоллаам диэн көрдөстөхтөрүнэ барытын оҥорор буоллахха оҥоруохха сөп сөп онтон хаамай элбэх холобура ахсаанынан туох ханнык таҥас билин холобура плис бэйэ гранын кыйаммыт ылбыппыт ол плиһинэн билин уже халлаан тымныйда дьэ олен плис көстүүм тигиттибит оннонтон 300-тэн тахса көстүүм тигилиннэ Олус үчүгэй. Күндү ыалдьыттарым, бүгүн кэлэҥҥит бэйэҕит үлэҕит-хамнаскыт туһунан сырдарбыккытыгар сүрдээх туһалаах үлэни-хамнаһы оҥоро сылдьаргытынан кэпсээбиккитигэр махтанабын. Өссө даҕаны биһи биэрибитигэр кыттаарын, дьон биллин-көрдүн, көмөлөстүн, өссө даҕаны көмөҕүт махталлаах буоллун. Күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү эйгэ үөрэх биэриини манан түмүктүүбүн. Аныгыс биэриигэ, аныгыс вторникка көрсүөххэ диэри чөл буолун, кытаанах анаалаах буолун уонна инникигэ эрэллээх буолуоҕун. Көрсүөххэ диэри.